Mae'r graff sydd ar y sgrin yn cynrychioli taith pêl sydd wedi cael ei roli fyny allt a sydd wedi dychwelyd i'r man cychwyn. Nawr, drwy edrych ar y amser sydd yn rhedeg ar draws y sgrin, dyn ni'n gweld fod y daith wedi cymryd 5 eiliad i gyd, a dyn ni'n gweld union hanner ffordd drwy'r siwrna ar ôl 2,5 eiliad, mi nath y bêl gyrraedd 12,5 metr i ffwrdd. Nawr, hafaliad y gromlin ydy yn hafal i minus 2x di sgwario adio 10x, a sy'n ni'n gallu amnewid llif i fewn y lle x er mwyn ffeindio dadleoliad y bêl ar unrhyw adeg mewn amser. Er enghraifft, os i x yn 2, yna mae yn hafal i minus 2 lluos i 2 di sgwario, adio 10 lluos i fy 2, sydd yn troi allan i fod yn minus 8 adio 20 sydd yn 12, a dyn ni'n gallu gwirio hyn drwy edrych ar y pwynt ble mae x yn 2 ar y graff. Gan fod hwn yn graff dadleoliad amser, mae graddiant y graff, hynny ydy pa mor serth ydy'r graff, yn deithio ni pa mor gyflym oedd y bêl yn teithio ar unrhyw adeg. Nawr, drwy roi edrych ar graddiant y graff, ar y cychwyn, mae graddiant yn bositif ac yn eitha serth. Mae hyn yn deithio ni fod y bêl yn teithio i ffwrdd oddi wrthyn ni. Ond wrth i amser fynd yn ei flaen, mae graddiant yn mynd llai ac yn llai serth. Ar ôl 2,5 eiliad, mae'r graff yn llorweddol, felly mae'r bêl yn llonydd. Ac wedyn, ar ôl 2,5 eiliad, mae'r graddiant yn mynd yn negatif. Mae hyn yn deithio ni fod y bêl yn teithio yn ôl tuag atyn ni. A gan ein bod ni efo hafaliad y gromlin, sef yn hafal i minus 2x di sgwario adio 10x, mi fedrwn ni wan defnyddio'r broses o ddifferu er mwyn ffeindio'r graddiant ar unrhyw adeg, ac felly er mwyn ffeindio cyflymder y bêl. Yn yr achos yma, mae dy by dx yn hafal i minus 4x adio 10. Y minus 4 yn dod o wneud minus 2 lluos i 2, a'r 10 yn dod o wneud 10 lluos i fy 1. Hwn yw'r ffwythiant ar gyfer cyflymder y bêl. Er enghraifft, os ydy x yn 1, yna drwy amnewid i fewn i dy by dx, dyn ni'n gweld bod dy by dx yn hafal i minus 4 lluos i fy 1 ac adio 10, sydd yn hafal i minus 4 adio 10 sydd yn 6. Mae hyn yn golygu mae cyflymder y bêl ar ôl 1 eiliad ydy 6 metr yr eiliad, a sy'n ni'n gallu gwirio hynna drwy lunio tangiad ar y pwynt ar y graff lle mae'r amser yn 1 eiliad, a gwirio fod y graddiant fan hyn yn 6. Mae'r fideo yma yn sôn am yr ail ddeilliad, sef beth ni'n gael drwy ddifferu dy by dx unwaith eto. Nawr, yn yr enghraifft yma, mi nathon ni gychwyn efo'r ffwythiant yn hafal i minus 2x di sgwario adio 10x. Drwy ddifferu unwaith, dyn ni'n cael dy by dx oedd yn minus 4x adio 10. Nawr, yr ail ddeilliad ydy beth ni'n gael drwy ddifferu unwaith eto. Y nodiant mathemategol ar gyfer yr ail ddeilliad ydy d sgwed y by dx sgwed. Yn yr achos yma, os yn ni'n differu minus 4x adio 10, beth ni'n gael ydy minus 4. A gan bod y graff sydd ar y sgrin yn graff dadleoliad amser, mae gan yr ail ddeilliad ystyr yn yr achos yma. Mae'r sef y minus 2x di sgwario adio 10x yn cynrychioli dadleoliad y bêl wrth fyny'r allt. Mae'r dy by dx, sef y minus 4x adio 10, yn cynrychioli cyflymder y bêl yn ystod y daith, a mae'r ail ddeilliad, y d sgwed y by dx sgwed, sydd yn minus 4, yn cynrychioli cyflymiad y bêl. Nawr, gaf hwn yn minus 4, mae'n deithio ni fod y cyflymder yn lleihau 4 metr y eiliad, bob eiliad yn ystod y daith. Ac yn ogystal o bod yn ddefnyddiol mewn graff dadleoliad amser, mae'r ail ddeilliad hefyd yn ddefnyddiol i helpu ni gategoreiddio pwyntiau arhosol, gweler yn fideo nesaf ar gyfer hynna. Nawr, os gawn ni droi nawr at gwbl o enghreifftiau, os ydyn ni'n ystyried yn hafal i x i po'r 4 adio 3x di sgwario tynnu 5x adio 3 yn gyntaf, mae'r deilliad cyntaf, sef y dy by dx, dyma dyn ni'n gael drwy ddifferu hwn unwaith, ac fan hyn, does gen i fi ddim cyfernod, ond 1 ydy'r cyfernod, felly differu 1 lluos i 4 yn 4, y pŵer yn mynd lawr y 4 i 3. Yna 3 lluos i 2 yn 6, y pŵer yn mynd lawr o 2 i 1. Sgynna fi ddim pŵer yn fan hyn, ond cofiwch na pŵer 1 sydd yna. Minus 5 lluos i 1 yn minus 5. Yna mae pŵer yn mynd lawr o 1 i ddim. A wedyn, efallai newch chi gofio, os ydych chi'n differu rhif neith o ddiflannu, os ydych chi ddim yn cofio hynna, cofiwch fod plus 3 fan hyn rhyw fatha plus 3x i pŵer dim. Ac yna lliosi y 3 hefo dim, i gael dim byd, a mae x i pŵer dim yn mynd lawr i x i pŵer minus 1. Tacluso fyny wedyn,
dy by dx y deilliad cyntaf, 4x di cubio, adiwch 6x, sy'n angen sgwennu'r 1, x i pŵar dim yn 1, so just minus 5 gen i fan hyn, a mae hwn yn diflannu'r dim lle os unrhyw beth dawn dim. Wedyn, yr ail ddeilliad, sef d sgwed y by dx sgwed, dwi'n differu, unwaith eto, dwi'n differu hwn. 4 lle os i 3 yn 12, ac yna x i pŵar 3 yn lawr i x i pŵar 2. X a byn hyn fan hyn yn x i pŵar 1, felly 6 lle os 1 yn 6, x i pŵar dim, 1 yn llai, ac yna unau cofio bod minus 5 yn diflannu, gadael fi dim byd, neu mae hwn rhywbeth yn minus 5 x i pŵar dim. Lle os i'r cyfeiriad minus 5 hefo dim byd, mae hynna jyst yn dim byd plus neu minus dim, x i pŵar minus 1 i ddw newid i, ac felly yr ateb terfynol, yr ail ddeilliad d sgwed y by dx sgwed, mae gen i 12x di sgwario, adio x i pŵar dim yn 1, so jyst adio 6 yn fan hyn. Yn yr ail enghraifft, bach o reolau indexau gyntaf i dacluso hwn i fyny, ail israd x rhyw fath o x i pŵar hanner, rhywbeth dros x i pŵar 4 rhyw fath o pŵar minus 4, so adio 3 x i pŵar minus 4 yn fan hyn, dwi'n hapus efo'r minus 16 x i pŵar 5. Mi fydd ei ddifferu rwan, dy by dx y differiad cyntaf. Cyfeiriad 4 lle os i pŵar hanner, 4 hanner yn 2, 1 llai na hanner ydy minus hanner. Wedyn 3 lle os i minus 4, minus 12, 1 llai na minus 4 ydy minus 5. Ac yna minus 16 lle os i 5 yn minus 80, 1 llai na 5 ydy 4. Differiad eto, ail ddeilliad, yr differu dy by dx. Tro hyn, dwi angen ei 2 lle os i minus hanner, sydd yn minus 1. 1 llai na minus hanner ydy minus 3 hanner. Wedyn, minus 12 lle os i minus 5 yn plus 60, negatif lle os i negatif. 1 llai na minus 5 ydy minus 6. Ac yna minus 80 lle os i 4 yn minus 320. 1 llai na 4 ydy 3. Felly dyna fo'r ail ddeilliad yn yr achos yma. Ar y sgrin rwan, mae yna ychydig ymarferion i chi i ceisio. Ffeindiwch yr ail ddeilliad neu d sgwed y by dx sgwed yn fan hyn. Gwiriwch eich atebion wedyn trwy gymharu beth ydych chi wedi ffeindio hefo beth sydd ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.